Już od samego rana jakieś dziwne przeczucie mam, że wieczorem będzie kapamela, szykuje się nam. A riba, dobra biba, chyba będzie libacja. Może jakaś dzida dzisiaj mi da doda do pieca. Pozytywna wibracja, oj będzie się działo. Czuję to me ciało, no ale na razie to za mało. Ciekawe czy biba wypali, no będzie czy nie. No pewnie, a teraz ty posłuchaj mnie. Ja miałem to samo rano jak gamoń stać z łóżka. Nie umiałem, to przyjebałem ze płuca puszka. Nagle schiza, patrzę a tu Mona Lisa. Mówi mi, że będzie biba, a ja na to co? Ryba, wybacz kochana, ale nie jesteś prawdziwa. Może wielu cię wyrywa, bo wyglądasz jak żywa. Ale nią nie jesteś, co ty na to powiesz? Oj, dzisiaj wieczorem się kurwa tego dowiesz. Się przekonamy jaki nastukany być możesz. I obiecuję, że do domu szybko nie dotrzesz. Jasne, nie boję się wcale, co grozisz mi? Właśnie, może na początek ale zrobisz mi? Co tak do mnie strasz? Lepiej zmyj ten makijaż i wtedy przetarłem twarz, a resztę to już znasz. Nic nie słychać, nic nie widać, szale na pewno będzie. Jakaś biba, Nic nie słychać, nic nie widać, szale na pewno będzie. taka biba. Że od razu idę, nie bujam po bokach. Jam przyzwoity chłopak, nie robię niczego na opak. No tak, może wielu uważa mnie za lebra, ale nie jestem żebrak, dziś floty mi nie brak. To fakt, wchodzę do sklepu, jestem uzbrojony. Szukam, wybieram, mam, kupuję brony. Tak opładowany, z ziomem zakapionym, z bakanem. W inną miejscówkę się przemieszczamy. Raz, dwa, do bazy na kwadrat. A ty patrz jak jeden i drugi wariat. Zaprawiają się i to nie proletariat. Jest taki wariant, że wystąpi awaria, ale nie biorę tego pod uwagę wcale. Nie jestem hamem, z ziomem wypiję, zapalę. Zaprawiam się, bo wiem, że pipa będzie ostra. Ja też to wiem, ziom, lepiej zjarę zostaw. Dostałem esa, domówka się kręci.